fáistí, tá mé ráis rééis, Donach an seomar sóléamh, leor eile, scéal áling. Tá sé ólas agah, an Gréasaí Bróg agus na Sióga. Léathair, Gréasaí Bróg an seo, agus é, tás 5 an aige mar sílah. Ach, léimhín lear na chéile, agus breóid ar na pictiúí áilne atá sa leor. Tar lom. An Gréasaí Bróg agus na Sióga. Caitríona Hastings scríomh, agus bé Andrew Whitson a dhear. An Gréasaí Bróg. Sin. Sé breanúir rud éige. Neadar catá sé breanúir. Sé feice míad. Ó féach. Seocht na písaí aimime a bhaint úsáid as agus chuirtar an pís a leathair mór hímpel air. Agus sin is bínis aga céich ó mór is bechórdán na bróga a bheith. Agus na ólaisí difriúla hín ag teastáil leis na bróga a dhéanamh. An Gréasaí Bróg agus na Sióga. Sí scéal na nuairtháracha grim ar na chur nóúnt ag Caitríona Hastings, agus Andrew Whitson a rinne na léaráidí agus a chlúdach. Dá lochín ag trillan na chéile. Ja, tar catá siúla acu. No nála go tar ag spríd béidir. Gréasaí Bróg agus na Sióga. Hoe brenin sé fuór fech an snacht ag titte me nús. San snacht ar bór an tían freisin. Bhí Gréasaí Bróg agus a bhean ann éon uair amháin. Bhí siad beo bocht. Fear má onric a bhí sa Gréasaí agus bhíoh sé gobar go dín díchalach. Gach lá a tháinig. Ach ní raibh an saol ag éirí go rómhaith leis. Cuma cad é a dhéanach sé, ní raibh na daoine ag ceannach a chud bróg. Ba mhinic é féin agus a bhean ar an gcann chuid. Tróna amháin ní raibh fágtha ag an Gréasaí ach go leor leathair le ag péire amháin bróg. Thocraigh sé ina bróga ag ghearr amach an oíche sin, agus iad dhéanamh an chéad waidin eile. Dis sé féin, agus a bhean, sopéir beag bocht, agus chuaigh sí a lí. Fech orm sin ní mór an bí a fáca ach an éad acu nach bhfuil. Fech tá padracha rá, tnúga garách, rud éigen nó duine éigen lo. Maidin lá orna mhárach, nuair a bhúscail an Gréasaí, isteach leis chuig an bhíonte oibre chun na bróga a dhéanamh. Ach cad a bhí an sin ar an bhíonte roimhe. Péire deas bróg, na bróga ba dhéise dá bhacha sé riamh. Scrúdaigh sé na bróga go mion, ach lucht ní raibh orthú. Bhí íontas ar an Gréasaí. Chéad duine a tháinig isteach sa siopa an lá sin, híl sé a bhór na bróga agus díoh sé preis mór má orthú. Bróga deas áil an sin. Neadar cé rinne na bróga sin. Bhí a thá airgid ag an Gréasaí an sin chun ábhar dhá féar a bróg a cheannach. Rud a rinne sé. An oíche sin, chearr sé amach na bróga ré a gcóir na maine. Dis sé féin agus a bhean a sopéir. Chuaigh sé a líon sin agus é brá sásta leis féin. Ar hacht a adla na bhíonte uibre den Gréasaí an chéad waidin eile scanraigh sé. Cad a bhí an sin os a chóir amach a dhá féar a bróg. Iad ina bróga ba chlóite dá bhacha sé riamh. Scrúdaigh sé go mion iad ach lucht ní raibh orthú. Agus an chéad duine a tháinig isteach sa siopa an waidin sin,
cheannach sé an dá féire. Ug sé preis mór má orthú nós iad a bhí go hálan. Fechan sin, sin get a baint ar asa, mar go bhfuil na bróga all na ré hana féin. Fechar a bhróg féin, sean, le pálaun, mar nach raibh sé an tairg adach aige na né Iesú. Bhí go má, agus ní rá go holc. Bhí go leor airgid ag an ghréasaí chun leathair chearra féire bróg a cheannach, rud a rinne sé. Ghearr sé amach an leathair ar an dói chéine. Dis sé hopéir agus chua a lí agus é sonna sásta suaimhnach ann féin. Maidin lá ár na mhárach, bhí 8 mróg ar an bhíonte roimhe. Iad Déanta go deas agus go slachtmhar. A rís eile, tháinig daoine isteach aige a bhí sásta na bróga uilig a cheannach mhaith agus preis ard a thabhairt orthú. Bhí an Gréasaí an dá irid leathair a rís a cheannach an lá sin. Nis tá annach chud písaí leathair aige nach bhfuil, agus é á ghearr amach. Tá sé breine tuirseoh caithfí gur a lá mór fada aige. Is mar sin a bhí an scéal ag dul raig go ceann bhád. Ghearrach an Gréasaí amach na bróga gach-oíche sulla déach sé a lí. Agus gach maidin, bhíoch na bróga galánta ar an bhíonte roimhe. Bhí clú agus cáil ar inis de tharbh feabhas a chud ibre. Bhíoch na daoine teachuige as gach cairn den tír chun bróga a cheannach mhaith. Déach sé rá preis a éire nó bhí a anam mar Gréasaí i mail an phobal. Bhí an Gréasaí agus a bhean ina sí go te. Bhí siad buíoch banachach as an chóir nua seo ina saol. Fechan na daoine seo, agus na bróg go deas á cheannach agus fechan mála mór airgid ó thabhairt don Gréasaí leis na bróg go deas a sin a cheannach. Oíche bháin, aimtre na nullag, dá leis an Gréasaí gur bhaile leis fáil amach cé a bhí ag cabhrú leis gach oíche. Bhainimid inar saonacht ar sa a bhean, go bhfeicimid cé atá ann. Chúis siad a bholach gan giag ná miag asta. Is hier an sin atá ní bheicteach an cinnal. Kijk wat er een stuk van moord naar rodingen. Amach san ihe hánig bert airíní isteach. Daoine bega tanní a bhíanta, gan orthú ach sceflóga de éirí gibalacha caite. Suas leis an bheirt ar an bhíonte as chrum ar an leathair. Lean siad orthú ag obair go raibh líne ada bróg ar an bhíonte rompa. Na banú an lé déimigh siad amach an doras. Bhí a gcuid ibre Déanta. Bhí a sá úntais ar an Gréasaí agus ar a bhean. Chur hún sin taobh na chuirtín agus iad ag brean ó an dá bhíorín beag agus iad ag obair go ddíchalach féach. Agus na bróga álainne á dhéanamh acu. Of ja, fek een crown nullig an sin. As an Gréasaí Bróg agus a bhean an bheirt acu i caintle na chéile. Sin inis an bheirt atá cabhrú linn gach oíche ar sa bean an Gréasaí. Nach trú iad na créatúr agus gan orthú ach sceflóga de éirí a draigar an Gréasaí. Tá sagan cad í enimid ar san bhean. Sin thusa péire bróg dóibh. Dénig mise colla éirí agus stocí. Agus sin an rud a rinne siad. Chearr an bhean amach léinte geala agus brístí beaga den bheirt Sióga agus rinne si iad a uáil.
rinne sí hada beag a pécach a dóibh. Rinne sí stocí beag a fináilte le cur ar na gosa. Agus an Gréasaí é féin fu sé an pís a leathair a bhí chomh mín le siada. Chear sé amach ráf ar a bróg, na bróga is lú a rinne sé riamh. Cha sé dua le gach ile raim a chur sé stach ionta, chun go mbeadh na bróga ar bár fiabhs. Mar a dúrthach de na strán éirí beaga a bhí in éigean éirid sin cuideathe a chuairt dó féin agus dá bhean. Fechon sin, ag si a chruch an líne, caiig go ar an a bheag mar fech an loch. Tá siad an a bheag, na héadí jazz sin. Fechar a bhean, agus í fúáil agus é an crown nóla an sin. Agus an Gréasaí Bróg tris na bróga dhéanamh a rihan lé dóibh. Nóir a bhí deire déanta acu is iad a bhí sásta. Leag an Gréasaí na buil éidig agus na bróga ar an bhínte, áit a gnách leis an leathair a legan gach oíche eile. Chú sé féin agus a bhean a bholch a ríis, iad ag fannacht leis na daoine beaga fille. Fech ó reis, tí fiad na chuirtín a ríis. Amach san oíche, Dylan bheirt a ríis. Suas lo ar an bhínte chun tuairt faoi obair. Nar a chonig siad na héadí agus na bróga, gheit siad le háthas. Chas siad díobh na seanske flóga. Chur orthú na héadí, na hataí, na stocí agus na bróga nua. Bhí riméid orthú. Nuas den bhínte a tháinig siad, agus ghabhsaigh siad amach an doras. Bhí siad ag gáire agus ag súgra le méid an chlunder a bhí ar a grí. Ag na héadí jazz a tarthú inis, hata, le clete jazz sound, the cóil to mór compórteach, agus the bríiste, agus the stocí, agus na bróga jazz ar in an Gréasaí Bróg. Fech. Ó, nach iad atá sásta, leis an mronta na sin. Agus sin an rair Jerry a fuair an Gréasaí agus a bhean ar na daoine beaga. Níor ill siad riamh ina dhíth sin. Bhí ard clú ar an Gréasaí faoin am sin, agus bhí daoine ag tríal ar an na ceithre héirde fichead chun péire bróg a cheannach mhaith. Ní raibh aon chantanas ar níos mó, agus bhair sé féin, agus a bhean go sonna sách an chuid eile dá saol. Fechar inis. Mus cé go bhfuil sé ag chur sneacht a ríis, bliain níos déanaí beidir. Tá manga mór gáire ar an aine. Tá saol go maith a ríis. Tá an DVD anaías leis an leabhar seo, agus duine eile á léamh. Más míle an leabhar cheannach, beag deis agah brandhar ar an tenfís le chéile. Bhí Gréasaí Bróg agus na Sióga. Scéal jazz an éastalm. Sin é, so, bhainnig í soltas agus slán tamó.